Итогнен эги верини котипека карар карачилар бед. Неделю кунецереде джагал рукиннерин ребиллери каз биддигит тухалахтага тарасал жараболдиен эрене бед. Онна эги вери дробиан аллахта харитин сагалы бед. Күнді көрәшілер бет, әйге қаз бериқсын WhatsApp нөмір бетінің олыс көқтәқті күттағыт, ұтықтауылақ сұйығы толжеттірігір үйтілергітін ұтағыт. Беге бүгін әйге баға саналарғытын ұчоттан, үгіз тұғалақ саналақ сөбелердәқ бері бітін сағылы бұд. Бегінен берге болын. Күнді көрәшілер бет, оғы қамнанара сүйрері көтірі әлбәқ, өркемге бүк түйін оларын өрінер дағыны сол бар. Оғы дұрабетір хирургия, травматология, ортопедия чағынан бейеқа сөбәлі кәлілер. Александр Сандрович Слепцов, оғы хирург бұраға, онын Александр Кириллович Ноев, оғы травматолог, ортопед бұраға. Үтеу күннен. Үтеу күннен. Александр Александрович, жәйіттен сағалыққа. Бұл оғы хирургия өтінен қалқылақ болығына ұлыған кейте ағыр ұрыта атындық ағырден сұриялылар, едет төхер ұрынна ғай? Оғы ұрыта ұрынна ғай, тейбі бұрыс симптомнары, себіктеті ұлыған жұнтан ұратылақ қолы бұр мұңыр ұрытығыр, оғы ұрыттағына, себіктеті ұрдық өпше болыр. Олайты қолы бұр Улахан кейі температурата 37 болағана, кровокені 39-39 болар. Улахан кейі ехеуе жер болағана, үмөттінен аларанын жер болағана, оға кені түхенден күрі, өтчоннан мүндің распространенной болар. Алады ехе барты келдер. Ол күндік оға симптомнары улахан жонна орары ұраты болар. Ол ехіне бәхет оға үйрейдіңіна, еменна жеске кейі күрі ұрттық. Александр Кириллович, онтан бұл күйінгі кімге ұрдық оғаймақ қандық қалықылақ кілері? Табы күйін білерін күрдік қалтыран болар, гололет, насколалар, ұрылалар, лицаттар, олеген оғылар қамсаныңлара, әмсенілері әлбір, олеген травма әлбір еқәр. Александр Александрович, бұл құлаға керен ініне ағы онына олатар састырғыр кетпет оғылары қандық диагностырға онына кемегер хирург бұрасқа көрдірер ұрдық үй? Диагностар тон оскола кирено олор, в основном диагностар фимоз, паховая грыжа, пупочная грыжа, гемангиома, бар блачлер. Та основной дрендиктер. Лата осколага барынгине бехет кордерен, бука халханы бехет трахатыр бут палати. Кордерен оскола не бартен, кордерю ханада дискирог, бахарик ханада. Отой кроға қанан ұлжарын сатаны пәт болын сөп. Қолбыра қамалик оғылар үксін қандық әчейлері ұлалары. Қама әлік оға тұйыз бір сағығадыры, оғылар үксен орынтан оқталдыр, бейхі рейон әделіне келелдір. Орынтан оқты бұд оға үксен түгін қамырқаны тағдан сөп. Әбетер бұл бүртлесің оқтырын тағдан сөп. Атан ғанат батпан кейін әппет, өлеген үксен етін кіттәзі болар, еті бастатан тұран оғаны оскүт орнады, оскүбіт оғаны өзі көрінгі ұлыткі болар. Онтан қолбыра оған марай төбетінен күтанаққа түсіп бүйт. Жоғына төрепет бұғытынан мен қандық көмені ұрықтақ білей оға бар, дұғы көтен көріқтақ білей. Если төбетінен ұқтын түсіп бүйт болдығына, сразы скоро керей қынады, оны нейрохирург бірастен бар кене төбе травматын көрір. Кені жа келді ғана папа қызанием әрінкенінен сәп. Сәп, көрдерер болғытшылақ болады. Нейрохирург, сосудистый хирургтен бейдер дұу адын әдіптір? Адын әдіптір, нейрохирург көрінен. Онтан бұл оғы әтін сенің оғын сымнағыз әттіктірер келді қайқанды қалқылар ұрдық болғылар еғын? Осының деске хирургическая патологияден арқысыр, олар врожденный ден, оны приобретенный ден, врожденныйға түрегіттен бар, үрілер бар болықтан деп. Оны түрегіттен күтті ғыразы неонатолық біраз көрір, оны деске хирургын ұрыр, оны бұғар алылар. Врожденный патологиян, онтан приобретенный ден қалыр, острый хирургический патологияр болықтар деп. Мұғыр үрілті, основном мұғыр үрілті ұрдық болады. Оны аран алыр, абсцесстер, флегмон алыр. Оғы оның және чәйір бәк бұлады, құлары бұтарқайы істен сөп, сұтыны түтін сөп, маныққа түріп-түтірге сүрін қандық сөбелер берек қызарыш, маның түгенде.
Игнорас эти доктор и генерал, которые народные тела делают, зовутся честно тратят. Инна там характера тере доктор балдар. Что купили, вон на магнит. Эй доктор, батарейка один бар балдар. Каптая батарейка, там характера тере эти, итлер тух кайхтерне. Электрожок тем балдар, балдар. Кейхистан кайхистане, кине инчайдан гараза илян кирем бар. Алихин ханнем тинне каллан, пишевокка, куртака кирем. Илян кирем бар кине, он электрожок узвайден, алихин Олово батарейка на истан и гнана сразу скоро даже когда спать каждый раз болеет их на каяндан он определенный срок отдых удаления. Ты усвоил любой он у меня гнана каким бир хирург корен надо рентгеном корен надо он кадрюк надо бывает он был кучлах. Он то не те мугуры родили не так только это не рахранческое было только не эрбайбилер бакаджан септи. Итинне тугу ойдан көрөктөк деп турган. Ого токка тугу үмсен себеп тугу мажар жансен. Вообще хронический аппендициттен оголорго, кыроголорго болс редко көш кайыр встречается деп кадем. Тоолу деген ити хронический ыры усен токтаган болганы болур. Вот неправильное лечение, улухан жан хороктор антибиотики не хватает, потому что их терапия делает, раз антибиотики хватает, или там иммунитет тогда не метод лутах. Кроволог где-то не хроническая пенсия, там он редко встречается. Рэри барболер, хирурга, который хватает надо, вот он иррэджер, иррэджер, длительные заболевания. Иррэджер с температурой до хух полу, не симптомы ремия пенсии, куда говорят, ари кра болача. Температура того, анализ тра уханка выебал. Хирург, доктор, не хирург, бары. Рогалор готит дека, попочная грыжа туна кутталлагай, кайдах энтенери. Попочная грыжа архсар, кыра, орто, уханди, размер дарна. Кыра грыжа не просто кетенер крюк надо. Кихи активно манна энтенеливет, хирургически. Орто, он уханы кетен крюк определенный. Ого, головар тока хирурга учёкает турр, он гляет, как ленко дернер, ты головар пути, он ахарту гохту, а так крет дагане, диагноз тут дагане, он попочный бандаж тем бар, он катен надо, он кат дагане, в принципе, кайр, ахар, ук сувер, буханагара самостоятельно ага попочный грыз. Ага, Александр Кириллович, а раз сангара лик ого эти санна тахсывут, чона терпит тока волгунтат нурхтагай. Когда ходили мы на тюрьму? А да, крикило, сами так сами делаем, у нас редко, мы делаем практику воронки не курсили, но так сами все редко доволлар. У вас как та вас тогда, у вас ли там сало то ванхалар? У вас терпит, бывает там старик на она резко мы на ветер, кайр, что она у или не касин канан фиксирует до ханада, у нас скоро ингран кая обед. Лихнада была. А так ого, иксин тох тонглох сего тахсар. О, он тут тем был аргар. Ого, мы лите хам сапат балан хавар. И мы мне хам сатарган нахана это ирова. Он тут тем не мес курай бите пен келихнада была. Кая бихат травматолог артипет курен надо, он надо было рентген орар. И бите мне киллерер. Правление ора, то есть. Бея терапия бета ора киллера хатера хатама куллаже. Терапия бета киллера кутталах функция. Онтан бу оголорго офсенен унгах тастан баран охута кайдах барари. Кайдах хатан кандан витаминнери сиэтен бехе кабели хохтаях бити. А оголортан тасту диан бессмещение и Хамса хамна хон на хамса месяцевар турар ден перелом на рахсалдар. Если мог месяцевар тур была гипсилар довод, бери хаяндана гипсиля ходил надо. Окей, митен истует вы хаяр надо. Уже разработка на джерктене надо. Окей, митен уже чей былар. Тох витамин ден беге олабге анехтавапыт, то яха ого организма бейте хаяр. Адаптируйся олар. Это питание это полноценный блок. То есть уть, эт, творог, балок.
Это старейший дополнительный, а там еще и дополнительный. Ну, кстати, годно не лим тэхэн хайдагай тостуга? А то физиолечение ген амбулаторный ураллар поликлиникага, ол эме хорох тостугалар кэмэлэнсэд. Сэп. Онтан наха өр оларан өрінер оғаға бұл сколиостан қарстанар сүрін қандық сөбәдері бері қайды? Сколиоз – это двух позвоночник искривлений динатылар бөлде. Это өр өрінер оғаларға анбастан ұшытал көрінеді. Оғы партығы оларғығыр күнеті болар оқтақ. Мәне оны оғы партыда бәйтін сәтесіні росты болар оқтақ. Оны сколаға активный был ахтах, физическая гимнастика, он на эти тухтар балларди, сумкалар. Бир тухтах сумка на кете ахтахан, именно бир отпер хайтахана на аркете хатер балаган, бир хан на тетюхан халанса. Оли хан желательный кетитен, он на это сколиоз профилактика таден плавание вар. Те сколиоз вопсенат тахана тух мышцалара хитра хайдвакка булан, о позвоночник тохуян халаса. Олеген гимнастика, физкультура, он эти плавания. Вот а получаем кутарный на рамбере хта. Он там тяжело плоскостопие мне на гатаркамут. Говорим, говорю, говорю, где? Манна касса гар ортопедка кордерен гатарар надо мне. А плоскостопие день диагноз пихи без автосахартен трогать. Без алтасаха дре свод стопы хайлик, хайдалик, огина. Олегин без алтасаха дре ова атаган терапия кордона плоскостопия кордукеренсе, но ол лохан кутталахов. Без алтасаха кеннитен он бар болган ажа артепетка кордирен надо бар. Александр Александрович, бихе хатей югусель бахтар петербит сериаллар, идаллар, эти криптохризм ден диагноз тухнак. Не бахалысты осыбелерді берілі? Криптохиризмден диагноз арастақ, олғыр односторонний ден бар, двухсторонний ден бар, ады берікті, ондан артты, иккендері. Оны дүрәтін күттағы разы білдір. Олғыр ке матын дабырас, неонатолог дабырас, педиатр дабырас көрді оғына білдір. Немі тәуі әйдер болыр, ке тарбағар оқ, өтші оны хирургы көрдірі. Хирург көрін барын қатын әйдерін бұйхарыр, бақай форма ден бар болуын. Или абдоминальный ден, он кетенкорелер. Кетенкорелер тухка хайнер. Иккенар сас кадлы кетенкорелер. Иккенар үш сас кадлы. Тоғы дейдіркен итихағы кадлы. Итихағын кәнеттен өзі дифференциалық көрер ткани ешкі. Поэтому он ұқылы кетенкорелер. Он ұқылы түшпәтағына хирургический түхерен берелер. Қас одна этапны, это другой этапны операция ұрылды. Олта қаса хөрдері кетенкорек тақты? А там курор, он хирург бьет направление в анкилдера отделение, урологическое отделение дома детское. Александр Кириллович, бу ого, чьи уго конгутур камелях себе лекин бахал стабир, каднак не малар ордукту халахтари. Чьи ген тантух уши пепте перлом не малайота. Амдас уши перлом хохпулана беге траксиозин масяны бит, кинга икита хатар, икки недели. Онна ограничение покой о оловите нагрузка лохтах, покой онна. А те перлом МТНГ на дене питим кудек гипса, гипсовая мобилизация, онна кенники разработка. Александр Кириллович, тюмюкке, терапевтерге, опсай сүбелерген сүбелді анатан бер? Аты білін көйін боларын бұхығынан тәңзі қалыптыран, олар күтін көрі қалыптын, ұлысыға әріқтақ болуынар, білін дұрысын транспортын пресі әлбақ бағайы, олға күйі қолқыл туран іспетін айы мұсығына көйін тұрмыстабаққа қалын сөп, оны керен берін сөп, он тут товара был на грязи, брахен рехнан. Александрович. Вот пандемия, кем ир маска будем кетать делать, или будем антисептик набором кого на делать, или бахтик мусту апыт, вакцину надо.
сәп, күнді бір астыр бұд сөбергі тегін мақтына бұд, үлігатыгер стегілері. Мақтам. Сырдан сөйін өте күннен, жабу олор органдығы сығаннақ оғыларға қандық диагностыр әлдіқтәрі? Оғыларға атиты, риносинуситы, үйте острый ұрылардан, онтон ол үрдігер үсі хронический ұрылар балдар, аденоидиттен оларға часты көстер, онна танзелит. Бұл бактериалды ду, вирусны ду болады бі терапевттер қандық түгенге, қандық себекелерден білектерін әбі? Вирусный, он на бактериальный, да. Бо вирусный была на острых алнар, эмиске, тургенник, где выкуток, идут температура лах, ага. Антон бактериальный была на кине впоследствии. Эти острый вирусный впоследствии вторичной инфекции на бактериальный как гюнцеп. Он на была уже атит была на иригатах санция пугатан, синусит, блин, гнойный синусит была на мунутан иригатах санция. Оно тем более. Онтан атит болбутын хобра кайда билебди. Огот юн утыр боларда. Кырка яо хатан хангарбат болана, пет болана ме кайда билерери. Температурада дахсар. Ага, то ти барта бар болар. Кырак олар болана беспокойны болар. Ага. Кайда тагана атер кахтар хог арай манда кугахтым тутахтарын сеп. Тыта тыта эмиске манда күшке вижайши деву куду крик плач. Эмиске, эмиске. Эмиске, эмиске. Особенно тюнюн утиарадан. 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 Әбітті үлін острый атиттақ түйінін басылына келін әбіршеңе әдбір. Онна ол түгендігер бұға ғаридағына бірасқық дүріханады. Потому что адыушы болы болын сөп, көмейттен, тиіс ұрытыме бұғақы берен сөп, онна тоқ сүйі ұрытыме бұл. Височно-нижнечелюстной сустав ридана, мекугага дергуду болон тэп. Болтох сутолохан баевитче? Элин браска кадыры ардук. Антон эмтенейте болана уколынан антибиотиунан эмтенейте болар болди? Антон бастан ол причинатын бахарыханады. Атитту, атит болбатақту ден. Онна үксін местны эмтенелер. Атит боллағына каплями. Антон уже лингердагане, гнойне болане, бидере уже укол, эмп, атын таблет кларин, антибиотиктер эбелелер. Сеп. Антон, бұл часты көмей ол жарға, септе ағамел батағаны келін қандық органдарға рақсан сөбей? Антон бидағаны хронизация болан сөп. Гнойны вот часты лингерер болағана хронический гнойны атит болар. Эбетер, ренгеты хоқ болана, но гембир хронически постоянно атитыр болана, снижение слуха болан сөп. Хронически вот экситативный средний атит тем бар, ол уже на снижение тугоухость болан сөп. Лигенеме ол хобу браска күрдірін әмтененна, кемегі әмтененна да. Ондан көмеч, ағар ордық оғдырғы білген қандық диагностыр тұрырылымдар? Күйінгі кәмінгі әті бұл әті самай, потому что оғы тұмылыр, мұныттан сын үйрер, үрінейді, да. Ол тұқан бұл үрінейді әмтәбі тәқіне әті болыр. Қырке оларға сразу же, в основном, либо первый дни, әбітер кәнеке үйіс үрдіскінге әті присоединяйтсы. Әбітер тұлға гнойный гаймарит болар, синусит гнойный. Бұл тұмуыны чүддік әмтәбі тәқпетіне, антық ғыт еріңгерін уже әме ол әттіз күнге қайын сөп, гаймарит болын әп. Онтың көмей чәғағар қандық диагностары тұр орағаты? Тұл көмей чәғағар болдағына беге лордар острый пәртсі әмтәбі әппет. Ангиналары болына педиатрдан тілдер, онтан бейге бұл мен стационар көрелейбін, лейін бейге бұлына последствий операция лейбіт. Хроническа танзелиты тонзилоктемия ұрабыт, уже бұл последний метод лечения дем болар. А так поликлиникаларға болығана лор барастар промывание миндалин ұрақтырын сөп, өтір танзилор аппаратнан әпедектірін сөп. Тұқыл уже бәлірі лор барастар мұсынан поликлиникаға. Онтан самай лор органыры қарыстыр немалар? Терапевттерге қандық себелер береңі дей опсай? Қарыстыр ден... Ото вот своевременное лечение болар. Кәтеспәқі, бәғі тәнтей атауаққа сразу
Браска көрдерен, әмтінен еқынады. Атуа бәдінек бәдірі әмтәнлер, әмтікелерін бұғанда хронизацияланы кебеқтірін сөп. Бұл бұроде ба ағыр, но ең бір мұны қалын қалар. Бұл особенно көме кені. Часты жалғырағын, конечно, қуаған. Өлең профилактика нет своевременное лечение. Оны бітеминдер, конечно. Қандың бітеминдері еғердер ордығы? Мен көмектер болдығына, тәндік мәне тіркігім ғоқ. Общий укрепляющий дихай аппалади. Бі он кандах полумбут витамина D болар, конечно же. Он кюмеге, да сайгана дихана, да, если тем более кюме часто тирого ого, айганан просто. А в этом кентен туста унан, даже просто унан хайхайхайган, хайган, били растыр курдук. Садан сегодня сюбелерин хин махтал, улягар үдікстейлері. Махтал. Үтөкінен бейіға саңа құлбас бұт көрәтшілер бет, әйге бері Дарубиян Аллақтарыда салғанын барар. Бүгін бейіге әйге бағасыналар ғытын жоттан, бейіға ғытар ватсап, нөмірбілер ғытар ұйтылар ғытығар төпчі сөбелерді бері бет болу тұрар. Бейіға салғы педиатр бұрас сөбелер. Анна Селімді Уваровская, педиатр, гематолог бұрас, Чукускайдағы оғы поликлиникатын сәбетісіне. Анна Василевна Түйкіннен. Жәді әпетім күрдік, құрдік, ұрақ ұлыстырлық тақтыры оғы бұрағын сөбелерге ұлысына дейлілер. Біліңге бұл пандемия кемегер оғылыр прививка, вакцина лағындыра етеча ғағыр қайдағай білген. Вакцинация время пандемии, она не останавливается, также продолжается. Наоборот, должны дети прививаться, особенно дети из фактора риска. Анна Васильевна, диатез, этиопическая дерматит, тоннен метали на хактым бағарабыд, тоғы деттер алыс әлбәк қалға интимне көрселдері бі тәріптер. Манна опсай, бұл этиопическая дерматит сағалынан әрер сибекелері қандықтар дегіптін сөбі, тәріптер тоқы болғынты ұруқтақтай. Ну, в первую очередь, это диатез обычно проявляется тогда, когда ребенок уже после грудного вскармливания, то есть переходит на искусственность по каким-то причинам. То есть начинается аллергия. И, ну, первое проявление обычно на щеках – это покраснение. Начинаются диспептические расстройства, то есть жидкий стул там может быть, да. Также в виде опрелости. А так, конечно, в первую очередь это сухость, шелушение. Надо обращать внимание именно вот по коже. Если есть какие-то уже нарушения со стороны кожи, надо, конечно, обратиться заранее, чтобы это не запускать. Ну, иногда бывает, что вообще запускают, не обращаются, и в поздней форме атопического дерматита очень поздно обращаются. Тоже дифференцировать это надо. Он тете устук диагностах оглор эги консультация за нахайдаглых танцеби. Ага, ну, например, дети там с бронхиальной астмой, да, также с атопическим дерматитом, любые вообще диагнозы, патологии мы, вообще наши специалисты проводят. Если с отдаленных улусов не могут, допустим, приехать, они могут обратиться в нашу консультативную поликлинику то есть по телемедицинской консультации. То есть дополнительно еще проводится облачная консультация, и наши врачи, в принципе, они очень хорошо консультируют. Ну, это касается больше, конечно, отдаленных вузов, которые они не могут вот приехать, в принципе. Он эти олох кра эх оводогну кастякайнда. Эти гипертонус мышц ден идевил барди. Эти қандық үйгер әті білден барары, оны қайдық қандық специалистық көрдіріқтәнің адамын тұрып біттір? Гипертонус мышц. Ну, вообще гипертонус есть сам физиологический, да, он сам по себе потом проходит, да, после того, как ребенок, то есть после 3-4 месяцев, ну, в 6 месяцев, если гипертонус сохраняется, конечно, надо будет на это обратить внимание. Но это чаще всего, когда уже видно асимметрия, да, также могут быть, когда ребенок вообще не может расслабиться, то есть это сгибательные мышцы вообще не расслаблены у ребенка, может быть кривошея, да, ну вот такие неврологические, они, в принципе, сразу видны, и если вовремя, в принципе, обратятся к неврологу, прежде всего, педиатру, чтобы исключить неврологическую патологию, в принципе, можно будет
ну, это все вылечить на ранних стадиях. То есть там назначается помимо каких-то витаминов, ЛФК, массаж, также физио назначается. И, в принципе, дети, если это не острая неврологическая патология, они, в принципе, хорошо выходят. Он эти массаж, чага нам все так на кругового массаж кемея, кунга тебе было тай, на тебе чего я все на массаж. Ну, массаж тоже проводится. Вообще лучше, конечно, массаж делать с полутора месяцев. И желательно каждый день, да, чтобы это для общего укрепления организма в целом, да, и для психоневрологического развития вообще в целом для ребенка, и также, конечно, контакт с матерью. Начиная, конечно, там непродолжительность 5 минут, допустим, да, и вообще постепенно до 15, ну, самый максимум 30 минут. То есть каждый день может мама делать массаж, начиная поглаживающие, да, движения, то есть это снизу вверх получается, и вот получается, если, допустим, начинает снизу, то есть это со стоп, да, заканчивает до бедер, то есть наружная поверхность бедер. Если это ручки, тоже поглаживание начинает с кисти рук до локтя и также к плечику. Ну и потом на живот, массаж живота, да, ну простые даже поглаживания, это вообще хорошо. Главное, чтобы ребенок был эмоционально. То есть он, чтобы не плакал, не беспокоился, да, чтобы в помещении тоже не было душно, да, то есть комнатная температура, чтобы ребенку было комфортно. Вот эти кра эхолор эми часто на ней табун, кра ону тотон топотон хантан бляк тенцебюй, терапитер хлобра. Агир, но эльбахтек итыр болла, эти туга тенцебюй. Если ребенок здоровый, от грудной матери, в принципе, смотреть, да, как он вообще наелся, не наелся, да. То есть если ребенок спокойно отпускает грудь, в спокойном состоянии, да, то есть это говорит о том, что ребенок наедается полностью грудной маме. То есть он полностью до следующего сна спокойно спит. То есть это говорит о том, что молока хватает. А так вообще основное, это, конечно, объективно, это по весу ребенка смотрит. Если он, конечно, не набирает, там уже надо будет смотреть, да, из-за чего он не набирает. Ну, иногда чаще всего у молодых матерей силу неопыта иногда бывает. Но это уже педиатр, в принципе, на участке уже корректирует и обычно иногда назначается докорм. Да? А так, в принципе, материнского молока, если мама достаточно хорошо кушает, питается, да, то она вообще должна само по себе физиологически вообще хватать. Анна Васильевна, она будет умны ко мне, огону тарджа кулидетиге, и мне обсесть в энергии бахалсу. Ну, в зимнее время дети должны гулять, конечно, вообще это для общего укрепления, это очень хорошо. То есть ребенок и закаливает, и физически, и вообще эмоционально хорошо потом развивается. То есть наше зимнее время, тем более, детям надо гулять. То есть это начинается постепенно, там минимум с 2-5 минут, начиная. Ну, в зимнее время совсем, конечно, в тумане это не рекомендуется. Ветреная погода тоже до 30 градусов, то есть там максимум 15, максимум 30 минут. Начиная, конечно, с короткого времени, да, ребенок должен одеться по, ну, не по погоде, а, как сказать, теплее, чем, конечно, взрослый, да, но надо смотреть, чтобы ребенок не замерз, а потом он, если замерзает, то есть уже, если ребенок, наоборот, вспотеет, потом он может замерзнуть, то есть у него из-за терморегуляции, в силу физиологии, вот такие вот особенности, поэтому за этим обязательно надо следить, и маме в том числе, ну, вот. А так, в принципе, закаливание обязательно детям должно, это вообще полезно, тем более в нашу суровую зиму. Анна Васильевна, Шевелерин Хельмахтал, Вериктор Станов, Каттар Болар, Вилягар Стейлери. Кидровитер Сухурук Саллах, Тюгенге, Бастыка Комену, Кая Барки, Онгрон Септен Сурла Салджар. Маныка Медицина Комете, Уонна Бастыка Комедине Арарна Идюр Ордук. Биха Сюбелике Ле, Наталья Георгиевна Иванова, Сахар Республикатер Доровья Харставлын, Министерстве Тенцюрюн, Устата Таханан Бастыка Коме Специалиха, Реаниматолог, Анестезиолог Барас, Медицина Наукатын Кандидата. Наталья Георгиевна Тюгенден, Джекоб Стивен Сахалыкка,
Бу бастыгы көмеден тугуй кине не кимен урухтагай. Бастыгы көмеден федеральный закон этерінен медицинский көме иннегер оңғылар көмен этерлер. Бастыгтан тұрын бастыгы көмені иделяқ жын оңғырылыр, онына бастыгы көмені сатыр жын оңғырылыр. Сатыр жын дженге олата кемдер кетселдері? Қаным көремет, білер, оны күрдік оңғырылыр. Онында иделяқ сен қолбыра баспыт аталар, ұшталар, бағарнада, медицинлер қолбыра кендер иделерін бәйінестері болдыға де, онлық жын оңғырылыр. Сәп. Онында бұл статистика тәрінен қандық ғырыларға, қандық тұрқтарға бастығы көмен ады болады? Әме федеральный закон мұтығар, Лұханбай статиялағы пөт 2018-тен, маңына болағына қандық тұрқтарға, состояниеларға бастығы көмені оңғырыр бұт сұрылығы жар. Бастатан тұрын өйе соқ болағына, тыны боптаруға, үйде атақ тосты ұтығар, травма, әжей арас көрінгергер, қан барағыныға, артериальный ду, венозный ду, қарағыныға. Бұл состояниені әтерлі бітірі болтақ, қаяндағына тоқ оңғылықтағын үші бәдің бұл приказқа ғырылығы жар. Онтан бастығы көмені оңғыру сүрін бәрәдіктен бағалысты білгендері бейіқ? Бейіқ ұланан халбақ дөйді бұтырдынен институттар, бастығы көмені жартын алылар. Оны олғынан баран алгоритмға биттер әтерлер көрсе, бастығы тұрын қандық бар кей, мен бірасты болуым, әнді болуым. Бастығы көмені оңырауға бастығынан тұрын, бән бәғір бұл күтталақты, хуқты ең бағыры қымнады. Қолбір кей атан қар бағып болаған оғы атан келбен. Қолбір бұл әжебік кей бұл етерік дұ, туғара психомоторының возбуждение лақты, недекватны ағыз состояние лақ болағаны бағықтақты, күтталақ болағыз, қолбір меға күтталақ болағады. Оны кей қандық чугалықтың әде, суғал қамынерің ұрақынсып арақтан қолбір тұрынды. Олады аңбастан кей бәдің безапасынан көрін еқтіғақ. Екейінен бола тұқ бұл бұдыққас кей әжей беті, тамылған кейді, қыра оғыды, қайдақ тұрқтақтарын білейді көрін барын, өз қардыңнан суғал көмені ұңыран, сүйсіз немергерген, сүйс 12 немергерген. Бұл суғал көмені қанына тұқ бұл бұтын чөп-чөп көпсирет әдденер. Оны түрдігінен де бұл тұқ бұл бұлттан қан бар ұп бұллағына қанын тұқтатауын, ере тұқтатысы бұл иммобилизацияң ұрынсы, бастығы көмені ұрын керім бар. Жа бұл бастығы көмені ұсқолатын тұғынан бейға бағасы сұрдады? 2016-та, 2017-те ұлттан деққа. Бастығы көмені ұсқолата үрелер. Жену күттен Еленияға әлбәқ занятия табыт. Жену күтті көпсеттен кей-кей қамыл ұйықтағын тұғынан көрсетті бет. Барыстой тұлыны, қолбыра медицинская термин ғарқан болуға де. Өрден кей-кей қа тиімтегінан, манекеннақ, ситуацияны задачылар бәқ көрсетті бет. Оны тұғына роликтары, ұстабы алгоритмлары кенеге тағыртала алып бұд. Құтыл ұстарға енді еңді көрсетті? Бұл ғы бұйыл, январыға 90-ға, президентский грант сөйбіт уроки первой помощи в Якутии не оттаха. Мені тут қатуғылығы келдер бітім, онына бол баран келен үлелі жауыт. Әмі көңі баран келбіт бей, сас қылаққа, текшіге, онына бол түрді сұлыс бар бұл бара жауыт. Тоққа болу, белай гараға. Оны тағыны бұл студенттер бұтыр үші бай бастығы көмеден циклылар да балылар. Меққа құл бара анестезиолог реанимация циклығыр келен өремет оғылар күтті бұл. Бәрімін әті біт. Бұл үйді атақ тосты ұтығар әче етігер тұғы бастығы көмеден. Бұл ағына үйді құлыра үйдігінің өрдіққіне қайттақ бастығы көменің оңырығын көдірілер. Бастығынтан тұрым бұл иммобилизация верхній конечности ден. Хамы ғылапная бұл мандық әче еге қаны бағар өп, қамсаппат болу ден. Үгабайы ден. Білен тұра бұл маңдық күрдік элсической бейінді ғоқ болуынсы, бәтші оны қасынқынан ұлан бұл дескір байын кебе. Фиксирден көрі? Фиксирден. Бұл аны павиасқан аты кем дейді? Павиасқан аты. Сәп, халғы бей бұл аны тұқтың біріміне өп бітті. Атақ әші етігер бастығы көмені. Бұл білеген қалтаран кәмге кейі оқтын сүйеғін, оны оңғын әчетен сөп. Ол тұғығар әчей бірге әуәтін тұғығар бігеге қамсаныңы күчатық бұтыннады. Бұл көрігіт күрдік кірес-накірес әбітір жүрбашмөркі ден павиасқаны эластической бинтының оңғыры тұры бұд. Бұл мандық павиасқа кейі ұрытын оны өчеуғын күчатырығар көмілі
Ситере холобур пациент сотом оңога ыл жердетағына беге атақ-атаққа қолбон иммобилизацияға көмен оңырабуд. Голеностоп суставын ылабуд, фиксируйдуубуд. Бастықытын жүкірдік. Ол кенне сото оңоғын ұстын бары тұрабуд. Оны үйхәңе сүйеққа, тобық сүйеға тиебет. Буманлық атақ-атаққа байыр бұд бігеға бастығы көмі болар. Әсәбейден ордық болырын тұғығыр, бұ дарообай әчебетақ атақ анығыр мас әбетір чүгістуқ барынан ұруққа сөп. Қан барағынығыр, дәвеші павязқының дені ұрын көдірілдір студенттер. Хама главное бұ бинтені, қаны бағыр материалы ұлан басқы ұға баттан ұрын барын бұ тағынан бинтелен бәрілер. Бұл дәвеші бәвәскеден венозный кровотечения қан барағыныңыр тұтталар. Ота халғы бұл немау көмір әспет өйіп болуығына, қан нәл бақыттек барар өйіп болуығына, артерияліне өйіп болуығына, бұл ұшғұт ұрабыт. Обязательно бас үрдінен 5-6 сантиметр өйі әтақсан баран, ұға байы бұл, самай главное бұл маңына, бұл күз қатардағына, баскеттан қан тоқтор деді тарды бітсеп, оны беремеуден көрәбет, час балтара болуқтақ. Онда не венозный артериальный қандың қанда қарар өпті? Бұл ғана венозный бұл арғы қарға болыр, артериальный бұл ағырдық, оны маны шүккүрдіқ тәбе бері әтір болыр. Халғы бұл ғана бұл кеге өйін сүтерен, тыңын бопторон өленерер бұл ғана, кегіне тілінлері немалара тұтылалар. Бастан бұл тыңы бірі өкелер, тын хоқ, әйіға бетті әспәді болуғана, сәдей шөңі көшінер емация тұтылар. Бастан тұран түйін батты бұд, атутта. Атутта батты бұд. Бұл ғама главная қаны қамсыта бұд. Әппетігер, семетігер. Онтан болуғана, екеті тыңнан, тын келдер әбіт. Оны мейхалғы түйе баттан қаны қымсыта бұд. Бұл ғаны болуғана, соғыл көмі көлердері, бейтер болуғана, көйтерілің көлердері. Сөп, Наталья Георгиевна, сөбелерін ең мақыттал, көрдер бүкітер сүйен ұрдыры мен мақыттал. Бұл сөбелер бүйегі ұлық бұтығар қағанда нада бол батындыр әрі, сәретелі бет, сәріқтәқтен болар бұлады. Көрсең қадері мақыттал. Итоктовлах Степан Семенович, Артем Эдуардович, Итоктовлах Сетегүл. Жа бұл бүйеға көрәушілер бет олыс әлбәқтек ұңғық, сүйеғық тематығар ұйталылар. WhatsApp номер бітер сұрияндар. Бұнда бағалысыда бұл асфыт береге кейт бәтәқ ұйтылары әппеттер түген әскәті. Бұнда тұқты қайын. Сағалыр бітігер бұл ұңғық, сүйеғы ұрыта бүйеға сақасыргер тұғын ға олысыстар қан бұты. Бұл түр өттірі тұқтары. Так, ұңғық, сүйеғы ұрыта. Мен ғана бар бүйеге дөді бұтығар тарқан бұттен бұл батақ. Оқсынан нәйеліне ақсаныңыр күрдіққы әлбі құрдық. Так, аңды дөгі бұртығар бір ұңғық, сүйеғы ұрыта бар. Кенлер бұл үлбәқ нәйеріне ағая құрды көстір, антон нәйеріне өтін бәр біләр бірі миллион егер кіне көрсті тұлық үлбәқ құрды көрді. Оны тақын өтін бір ұлық бұд жақ бұд, ұлық бұд көріңе өріқан болады. Бірінер үксігітті қағасты өтін көтті өсті әжіндір, тұй алыра жүндір, оны клима бұд, әмі аспы көпіп көрді клима бұд, әмі Сығыннақ, тұңыз, тұмның, тұмның ұғын өлевет әрақан үксігер жонлар үрдеріне тақты үрдерлерді әрақаны бір тұқы күті ғойлар, оның сөйәсті әнтон хембер кейсі өқтірігер яғын нагрузқа менелі бар. Бәрелдер ол ең болуғана ұндық бұғын сөп. Мен ғана бар үксігер тұғық Туын бірі ғынылан көрдіққа, кейі ақсанылан көрдіққа, хем бір әнді көрдімелерге хем біттен. Олу сәлбақ болып атақ. Сәп. Артем Эдуардович, бір көрәтші біт ұйтар. Әдірчі кейі сүйеға ұрдық түйін нөлен ұлжара бұл туға әтен сүбі. Түйін ұлжара біт. Түйін сүйеға ғыдыр болуғана, олады қолы ұр кейі қамсамаққа ғыдыр кемегер ғыдырды.
сөтті бодақ. Олады капсула сустава деме, олады сүйек қаға. Өсті ехеде кердеке уже өміргес сустав бәйбәдің кітті ұғылағына. Аджанағына, аджанаға жүріп олағына. Өріп көтіран балар кітті хевестек. Онына олағына ол сүйек қаға капсула деме болар. Воспаляйсыгыннан олады өтжар, ихер, тас өттөөр көстөөт, ихегер ихеген, ихегер Вирджинеті ихегер хедар. Олады қамсағаны күттәуіп, хевестәк өрі бодық. Олады қамсаға бақытар кемейлі жер болағына. Енді үш-төөт Вирджине бар. Ол барыда білдер ағыс өрілер, әмтенелері, диагностикада ме білдер. Олар суставы рентгенер ол бақы ұмыртты күті барды бұхар көрім берер. Онына ұжы олары ол бадақ біраз. Бәді сүйеға тұтан қабын өйретен, онында әлбақ тест бар. Оларынан білдер әрілер. Сүйеғы әртігер теартрит тен атты бар. Теартрит, артрус, онына біле бөндігін біле артоскопический кейді қа, онына барды тұқы тұп олар. От үйметін күнді Қандырмаляция болар. Қандырмаляция ең атты, атын әкетті қап. Олады білейін, олады тұқпыт ұғылдан қалар. Ол сұстығын бәйбәлері мұны түйіне егер қамсаппақы қатыр кеме, бәйбәлері мұны қыстан қағында біле қасырдағыңы көрін қамсаппақ болар. Жа қамсыздан күй, ол кәнеттен ұқтан маңына, жа қамсыздан кейін мадақтанлары Растаған санация ден, оның орылыр. Ол санация ден ихид жекерен көрігінде, сустав ихигер. Емені диагностикада ден, қытыннан рентген ымырттайыр болып баққа, ұжы ихид жекерен сустав ихидден көрігін. Камера келдерін, артроскопия ден аттақ. Аттақ де. Сөйір. Тобуғы мұңуға ұрдық саз тұқырыппат болуыр дере ұлджар, маңы қайдақ әмтенек білін адын еден айта бір көрәтші бүді? Тобуғы өрі татын саз әрі болдық, батчалар кәмей өлджар. Саз, олады бұл ғылы ер, тұмны ер үкі кірді ер. Ота қайдақ қанына бір шайсықынан әмтенері ұрдығы бастан қанаты ер ұрақ ұлыс қолар болуғана травматолог ортопед Бүгін саз қалтарқай кемінге біре атақтаған ұлдырытаған түгір кемегер. Жоннар біре атақтаған таңыстырдан ұлдырталылар. Қалтарқай бұл жоннар біре күйрен қалар бүтчіңгіра. Сөйе қалтты қамсынағын, қалтырияғын бар. Олының түгінгі біре бүтчіңгіра күйрен ұлдырылар үшін бірген. Бірген сеп. Ата қанды кәрін әмтінелдері Тор үксігер бейеқа мәне бұл екөскірген әмтенелер болады? Отын ұрытытын тұлқтақ. Қолы бұр барды артрос болдық, артрит әме бар. Етеңін арасы ұрылар. Қолы бұр ұлады бастан терапев, хирург, ұжы ұлысқа. Отын ұжы терапевің бәтін кенін көрді, хирургің бәтін кенін көрді. Дальше травматолог нады да қоқты, өтші ұжы травматолог ортопед. Өтшіғыны ұжы ғырақ ұлысқа қоқтыр, ұжы қораққа. Өте ұрақ ұлыстан қайын кәлбәттігенлергер білген көмені қайдақлықтарын сөбей көрәтшілер бейді. Районлар үксігер білген телемедицинскі консультация дейін бәт. Телемедицинскі тұқ сиясының өте қалылар үксігер. Қайын кәлбән жөндір. Ұрақ районлар қызыл ұлыстар тақсақтарын сөп. Хирург бейхай консультация етер. То үксігер бейхай өбіті атындағыны клиникалар ғанник бар. Травматөр бейхай, артрус, артритөр, ортопедиялар үксігер консультациялар, ревматологты консультациялар, пресс-ревматической контуры үрі бар болғаны. Оның қолы бұр туы көрбіттерін, қанның обследованың көрбіттерін барытын ұталылар, кейін көрбіттерін барытын қолы бұр. Телемесін заяқ кәдем бар, түверелдер. Оның мантан көрі қолы бұр. Онны көрен баран травматолог, көрі травматолог көрен баран келеғі жинады бұд, ұжы болы дерің ғоғыз көріңгі надияр болғаны көріп көрчен ұралар. Өтір консультация кәбенден ұралар. Құлар әпересен әді ұлғаны.
сэп, махтал. Бир кречу дейтар, по замене тазобедренного сустава операция аспытым, реабилитациям тэхэр ахары, хайдах болана норма, бэгэтнан болары идэн ипыт. Этинник сустав улардыган иттэн, тон хас аставаттан, унна кине уларьян инина хайдах болганя жүрдэтэн лукта. Хоу роктор, жүрдэрэн дэ үддюнэн активна жүнэн бала. Сюрэ хаман жанлар, тэгэллэрнэн. Он должен на тургенде гравитации на аллер. Он толок лихо поджунар тегало хунду кинник гравитации на аллер. Гравитация биеха определенная гравитация бриген уже ковидных вестен хуон карите. Он их сюгар был на ти УФК комитугар комит не бире держит на аллер сюгар джунар. Он на ты хунду бороден тон. Их сюгар сулихинен ки он нур кирер. Соли хигары, конечно, дядчи жалуются. Он у меня был все, по-моему, им бы кинь хама ходить надо. Хама ходить надо, хамсанэ надо. Сам искусственный сюжет. Бяте были тебе кирядлы организм, как-то бир, хлай было для тебя хлай. Сэп. Контрактура голеностопного сустава диагноз трудлар, операция барых кундукпун, обеханных чинчилери барых пун надо на их день перекрыть. Ден турор бут полактар на кене хан браска хаджутен билек канада хлор. Травматолог хаджута вола. Контрактура ара хельбех. Эс араста хлор. Бут чин тухуттан, ух тухуттан. Каннык контрактура тай, каннык көрүңай. Онтан тулукта. Канныге пелесе нада ду, нада хухту. Онна касты степен не хлор. Онто айтеме тулукта. Кол бу вопростан Эльбак вопрос парман. Ага, контрактура дем был нахуй мух, кине был там гони пенсии ханада. Он тон, он тас сюжеты туладыр был чин сиаска интерес тях был лану жан, но или ханада я витер у нас те паттер уже это на тенсет. Карин у тен тлуптах, хайдах кеме надо та. Он то мртаны, котаны барара вехетне был лади. А то эти Когда барыхка хэп, он каратаре, он жей духу. Колобур, тохтан кене бирчин этин, тохтан контрактура болды. Травматтан ду, ырыттан ду, ол өмірті оны бахарын. Хэп, чоңнан ұрық қанада. Обычно рентген де басын хэп бұл. Оған бир састақ, манна атаға көлеуе күрдіға меген олыз долгутар, бұл ұңық ырыты әбетір архит боларын қандық чинчейлерден білекпен сөбүйден айтар. Эдер е Вот эти ого, вырастали травматологи, дыркнула, вот опять тар именно. Колор колю, как будто тем была лата, вегетар архитем, вот так, архитем. Дубитамины, как тевестах, эрботах, уротон, как тенете. Фосфор, кальций, бо кинумор, бо чингар, то еварта, трута. Улата, итлер, фосфор, кальций, витамин Д, рентгена вегет. Атақтарын полностью толору. Ол кенттен жабарылып ба. Детке отырматологы. Отырматологтарғар баралылар кендер. Онына баран едек МТР немайме әлбақ. Касалапа стен диагноз хирургия көметінен МТНР дойден айтар. МТНР. Онына имен эпелесенденер бол баққа. Эпелесе дәуі қамия МТНР біліңге немаларыме бағар. Детский ортопед тарбут инен улев тарратта. Еще и кадрюлер еще и тарбут тарбут. Это была раз тарбут, когда человек бегает, он все карстанар, он его сюжет карстер, все бедер гетен берем бахалста, бед бер. Спасибо большое. Мы с вами вар, кие у него катанах полон тугар, бери улен хамнен хамсанен надо. Хоро бихи Мен көрбінен біре жағастар ауғын тастығы жынлар шөй батып күйе қатайын жынлар. Кеннер үйлерін тұқа етіп, көбілдер сағастырын батын үйлерінен тұқтан өлі ағын кәлді ақтар әде. Ол жынды мұқтар білейін көрдіқі ұрдық күтан ақып тұрыпта. Беге үйлер жынлар бұд ұрнығын нәтаққа ұрық-ұрықтырын кейіне ұлық мүлтті тұрыпта ақтар. Ете басты күтінен құмсана ағын. Физически хамсанаган, якинен ахалыгын, ахалык, лоханорулу аньюр,
но лахавотан ингерен тухур вовсе другу не вещи бухта. Ихир хайон вещи бухлани видел, ахавотан ингер бухлани. Олихин кадах треттен олору дурово дигитихан. Аннук маннук кухана хаст ахаппакка эддеттен иедер агалар көрендер олорун профилактика ютаннар дурово кини тарихане. Дурово состояние лах олорит така улджаннар клиника даны химбир дурово халалар. Бухгалтеран кем нерги херне жиканада. Шо я тахтанга анкетен. Отан ыры тадем була тарам мерим бодак по ыры эми бар була хулу. Шо я тахтанга улата бу келин на хелбете плоскостопиялар олтуттан тобугаджар олтуттан өттүк олтуттан сис партигал берер. Ол эми көрө жиканада. А тахтанга стелкаларда эрдеттен оголору өйдөн көрөн барастарга көтөрөк сон колобун медосмотрдарга. Шуй дикотип пеккахеджан он нобилдер. Бо кадах онго кадах баранерер и сыга баранерер дохту диспансеризациялар гаджа канада. Вэт он котип пекка. Он на костер. Сэп. Лыкты вла брастер быт, сэбэлэр гитихин махтына быт, улагатэр сэс дихилэри көрсек кадир. Алтынни 15 күнігер анестезиолог-реаниматолог брастар иделяқ пендері аспыта. Беге бұл олыс ұстық онны әппетнестәқ иделяқ брастары әғірдәлі бет, онна студия бұтығар үңірдіпыт ғылжып бұттын Сергей Христофорович Калимовскай, соғыл көмі анестезиолога-реанимационы бірігатын бұраға. Бүтөй күнінен, Сергей Христофорович. Сөйті күлі ғардалығы бейт, еділі әкін өтінен. Бұл ұлыс әппетіністі әді әппетім күрдік үлі ғат үдіғат тұғынан бейіға баға сықырды күсігетін кәпсен әрі. Қайда қағыры әйге үлі ғат күні? Бұл әбет күні қайда қағыры де. Бұл бейіге құлығыра тұғынан директан ауды. Антон сағалық Борстой бригадилер, бу фешердер бригадилер один, бу брастер бригадилер, он не специализированный, улхан көмөнү хайыр оңорор бригадилер, анимационный бригадилер деп. Биги үлебит улхан туга бийлеги кем тохуттен бу кихи улогор, кихи дробиятыгар, эп улхан тохпар, улхан угроза үскетагына, кин улханны гыриддагына, холбора улханны инсулдан комага бардагына ду Хүл инфарктан, хүл аға тоқтауына, ритма қаятауына. Әбәдер, ұлған күсті, ұлған трамба, бұл маңның күлі лейбет бейге. Бұл маңның тұғыққа кәлімет, бұл специализированы көмені оңырын, бұл кейіні балығаға үлдіқ тәқпет. Кені үлдер біт сағына кені бұл балығаға барарығар, кені тұруғасты бейдіндай бұл ұқтақ. Оны қолыбыра күнгі қас бұзап, күнгі қайдақ қандық бұзаптар кәлелері едінітін қайдақ кәлерінен бұлы. Бір күн қасатын ке әңіл өлілі бет, бір күн ғарғар кәдік күнгі 200 бұзап болар. Оны күн болғаны үйерер болып жіп. Кімді аны өлбәді, кімді тарам болымады, кімді аны ұлқанды күске қыл деп атай. Көрі дүдінен 2 бригаде өлейір күнгі. Бұл қоқта болан қалы бұд, аты хірге хаджар болы бұд, ол кемге келер бейлері бұл бұл оңырықтағы специализированы көмей өтін бейлер оңыр олдыр. Оны кенлер оңыр ортағымнара. Бейін иннағыр оқынамақ болу оқтағы. Оны қолуыра бейіға ғырақын мұстық манипуляциялар әм бері тұмбалар болады. Олары әм бір бейбі дәр оңыр олды. Тө олардан атының кенлер бұлға ден оңырықтағыр. Особенно бұл ұлан көтіғы бұрастары. Бұрастардан оны керде біл бар, ол ерде білге білінге береме әкенлер әпетті әлдір. Бұл кехі дәбілейінеті түхәрі, кехі сүраған үлеті мөлтүйірі, кехі өйін сүтірірі. Бұл құлығыра өйін сүтір бі кехі қақалық бетінде бұл кехіні туға, аманны өйін сүтір бі кехі әмсіғаленері ден тыңнара, кәйін тыңмат. Кені тыңатығар Қыттар бұтшыңнаран көйін контролы ағат, мейті өлелі ағат, ол хен кені көйін тыңмат. Маңның кені бігеге наркоз бері біт, оны бұл искусственна вентиляция лоқ кештенгі көрі біт. Әмі әпірәхияға тұрар анестезия оқтартынан ұлған ортада ол әрі біреметінен әрі. Біге наркоз бұт қылғас. Кені кенлері қолуыра наркоздары чағынан болады.
алталы хеттери сейчас берет холура, операционная готура. А там беги, беги на газ. Олох ухатаган и кюс час болар. Ханнер олох рахай тардахпутна, ангин чинде котуэс тахпутна. Вон бу шок утары. Обезболивание. Бу улохан тохтостуларга эмсэгэлгэ ону көннөрі тутахын, қаны тоқтатахын, бұл растудыру күтан хүреген үлетін, мейітін, тыңатын, бартын бұл қаяған, контроллахын тұпсара хатахын. Маны тағанын сөз оғыл көмі өлілеген. Бұл идағар қайдақ кәлбіккені ең? Бағасты көпсәрі, қайдақ талбіккені? Атын, бұл қол оры көрешілер дағаны, мен белгіл елер, алтыхар жонларым дағаны мен хирургынан білелер. Мен бұл медицинский институты хирургынан бітер бітім, екітігінші бейсіллах. Хирургынан бітер бітім, хирургынан хетті қыл абайыр ойын өлілі әбіт, қоту барам. Дәу шөйді қанды бұл ол кәмінері, дәу шөйді өлілі әбіт, күштәқ байы, тоқ қаманды мұстығы ол онтон бұл хирурдан барамын, онтон кеге олығын тұқары кегеға олық ерді біле олар еңер. Әттен ұшалар тұқай ұлттығынан ұрыялылар. Әті психологияға дағаным. Олық олары е тұрар, мен бұл олық олары етігар бәйім тағым марқа алабын, әбетір тағымын үбдетебін, атын тағымына көхөбін. Мен анестезиологияға көхір бір, бұл олығым атын херге қаддар бұрболығықтың бағар бұтым, түгір атыны бағар бұтым. Онына хирургия бұйбар өз кәбеді. Елі бұл қала бұнду, елі қандары үйіріне бар бұнду. Бұл өзге специалінеске. Онына мен тоқыдан барамын, бұл маңына құлығыра медицинаға туық жондары барылдары. Қайда жонда барылдары? Қайда жонда барылдары. Хабаши медицинаға қайдақ кеге барары. Медицинаға барар кеге жонға көмеліхер бағата. Амбасатын тұруқта бәдігер. Бұл имені жону бұйығыр, жонға көмеліхер. Бәйін үләғін кендігіттен әргейін көрдіқуіне, бұл имені бұтығы тұқтен білін үшілі удовлетворение свои... Астыны. Бәйін оғыр идағаттан астыны. Идағаттан астыны. Бұл идағаттан астыны. Бұл манна кәлеммен мен жонға көмелістім. Манна кәлеммен бігі манна хөпкен орды бұл. Тоқ болдақ бұдді, зино. Бұл бастықылар бұд. Бұл қаған бағара бастықылар бұд. Үрі болдың, травма болдың, бұл бастықылар бұд. Бұл кәнне бұдеттен бар бұл звенолар, стационарный звено. Кенлер бұл кеге дұру бұйеті, кеге үтөрәхіне кенлерден тұзылықтақ, үш әтаптан. Бұл қолы бұра бастықы бұлге, онтон стационар, онтон стационар кенлерден бұл бастанайды. Тоғы стресс, эмоциональный выгорание. Бары көпсі, бары астар эмоциональный выгорай дейлдар, ұнық кәйіні деваттар. Бір хоғытоқ тұғы біле бімін. Нұшылы, емі рецепі. Нұшылыға қаратық рецептені біле бімін. Эмоциональный выгорание әттің бір хоғытоқ рецепі. Көпсі тәбіт, бары астар қытты нәр әтебін. Бұл кеге олығыр разносторонний болықта. Арас тоқа жарығынан жарықтан ақтақыны. Кеге разносторонний болуқтақ. Мен құлывара бұл дұрубай қырыстыбылыттан ұраты өсі үйретебін. Бұл құлывара Татьяна Егоровна Чеймезова дейін ұшыталлақ бұд. Бұл кені салалтатынан беге бұл тоқа ақыраны тұрдағы үлінейбіті. Бұл жемін мен ұшыталлары қатары, оға етігер үлелер жөні қатары, культуру үлігеттірігер. Оларға бұл сұхал көмеға лекциялары ағалын. Қайда ғонғылықта ағай, тұғынғылықта ағай. Еті меға жақан көмелігір, спортынан жарықтан ағын, жарыққын олары тағын. Әтін санаң бұны үйерінден қалылағына бұл стресстен еғі оқ ұттылы оқ. Бұл біраз ұстық әдетін талын бағарар оларға, оның коллегаларғар қандық бағаналарғын тердің әтей. Мен ұшталдарым Михаил Михайлович Винокуров, Гоголев Николай Михайлович, Амосов Владимир Гаврилович, Елена Саргалан Алексеев, тек хирургтар бары. Мен кенелерге үйерімметім ден, бұл сұхал көметтен, бұл нүшелі тәқі экстернастан құттаммат боларға. Бұл мен бағарым әті әдір үтчаттарға. Бұл институты бүтерен баранлар бастықы үш. Үш болдың, бес әлбақ. Үш сыл, бұл сұхал көмегі өлілі еқті әқтіркенлер. Экстернасқа
ургентная хирургия доволен, терапия доволен, сухокомя доволен, келер маннуля леннер, именно юрених тахтер, болбут тюбельтага, хепка регируй дурга, сеп бахарный рунарга. Медицина бахарный, бахарный. Бубрас, сепка лар бахарита, букихиджил хатим бахара. Бубхары сиха болон сеп, сеп болон сеп. Он ол сеп бахарный рунарга, им бу олох чопчу надо дягнибин. Ургентный и экстренный. Хирургия дан, терапия дан. Мы говорим о таких энергиях, бастыки усылларын, институты битерем баран, бу ургентныйге баралларыттан куттаматынар. Канны тору йом болын, коту болын, беттақты болын. Бу манна кенелер киреннер, бу бейлерин эттерен ханларынан биллахтарына, бу жонлар шуи бырастар, шуи дорубе хрыстан улехеттер болуқтар еден, бу кәрен эвен. Битекер бу, этияқпын бағарабын беге, сухол көместанция, бу тоухын сылын толы бейл. Биргөл әйір жаммын, аға үліхеттері вайдар бен, дейддер бен, балтылар бен, бұраттар бен, бұрастары, бұ бәлерін, фешеддері, бәлерін ұлықтырын сұхау көмеға ана бұчынныру барларын ағаддалығы бен. Сергей Христофорович, жа ұлыс ұстук 15-нестағы ұлаған бейхі кәлен сырды пыққар мақтына бұд, еқай онын коллегаларғар өсердік стихілері бағары бұд, үрі мақталлақ өтер бұд пациентлары.